Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boys. Poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta galimoto mdziko muno yapereka. Unduna wa zamaboma ang'ono wauza makontrakita onse omwe akugwira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mdziko muno kuti amalizitse ntchitozo mwansanga. Ndipo bungwe loona za masewero la FAM latsimikiza kuti Tabitha ndi Temwa Chawinga apezeka pa masewero awiri opimana mphamvu a timu ya Scorchers ndi Zambia kumapeto a mwezi uno. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta galimoto mdziko muno yapereka, zomwe akuti zichititsa kuti malita 31 million mwa 51 million amafuta agalimoto omwe boma linagula abwere msanga mdziko muno. Poyankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe atakumana ndi akuluakulu a bungwe la Mera, Nokma komanso unduna wa zamagetsi, Dr. Usi ati komiti yawatsimikizira kuti mafuta okwana malita 31 million omwe ali pa doko la Tanga mdziko la Tanzania ayamba kufika kuno ku Malawi. Iwo akufotokoza. Timaona njira zimene zingachitike kuti mafuta abwere onse kuchokera kutanga mdziko muno, ndi taona njira zingapo zimene abweresazo kuti tavomezana njira imodzi kuti titasata iyi ikhala njira yabwino. Nkhani inalipo siyoti tilowe kuti ndichani nkhani inalipo ndiyoti mafuta abwere ku Malawi kuno. Nkhani yayikulu ndi mafuta abwere ku Malawi kuno, zimene timalankhulana zimene tagwirizana. Mwapasa kapena munati nene kuti nthawi yokuti mafuta amene abwere mdziko muno ndakasi meta tizonde kuti mafuta ayambe kubwera, sizoti swadza koma mafuta ayambe kubwera. Mwakhutira ndi mmene mayankho amene akupatsa? Ndakhutira koma ndili pa dziko lapansi ngati mavuto ena atabwerapo tikumananso nkhani yoti mafuta azibwera ku Malawi. Sinanene kuti mutibweresere mavuto, ndinakuti atibweresere mayankho. Ndi atabwesa mayankho, ndi timaona mayankho kuti yankho iliri so za mavuto sinatabwesere mavuto natabwesere mayankho. Uthenga ndonda kuti takambirana tizikambirana kuti mafuta Malawi muno azifika, mavuto akamakhalapo tizikumana ndikukambirana. Unduna oona za chisamaliro cha anthu wati ndondomeko zolandira ndalama za mtukula pa khomo kudzera pa mafoni am'manja zikuthandiza kuti anthu okhala kumudzi atsatire njira zamakono zosungira kapenanso kutumizira ndalama. Nduna ya mundunawu Mayi Jean Sendeza atinso izi zachepetsa mavuto monga kuberedwa ndalama zomwe zimachitika pogwiritsa ntchito njira yakale. Tili ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Yamikani Simuthowe. Malingana ndi unduna oona za chisamaliro cha anthu, cholinga cha mtukula pa khomo nkuthandiza mabanja kapena achikulire ovutikitsitsa omwe akusunga ana amasiye kuti azitha kutumiza ana ku sukulu pambali pogwiritsa gawo lina la ndalama pochitira mabizinesi ang'onoang'ono kuti atukule moyo wawo. Mboma la Salima ndondomeko ya mtukula pa khomo inayamba mchaka cha 2008 ndipo chiwerengero cha opindula chakhala chikukwera kuchoka pa 8,000 pano akuposera 12,000. Ena mwa anthu omwe akupindula monga apatuma Jailosi komanso gogo achipazala mataula a mudzi wa Chingongo mfumu yaikulu Salima ati akwanitsa kugula zinthu za ana sukulu monga uniformu, makope ndi nsapato. Apatuma Jailosi analandira 101,200 kwacha, pamene gogo achipazala mataula analandira 80,000 kwacha. Tukula khomo dali nsana lowelo wanile kulewa ntukula khomo ndendo nokundizoona tukula khomo ndiwopindula ana atatu sukulu ndiupititse wina 7 wina 3 wina 2 anawo pandani wake ndiusungene ndi madala. Nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yati ndondomeko yotumiza ndalama kwa anthuwa kudzera pa lamya ya m'manja yathandiza kupereka chitetezo cha ndalama pakati pa anthu omwe akulandira mtukula pa khomo.
tufuna kuti anthu azilandirira pa mafoni malingana kuti tufuna kuchepetsako mitunda imene anthu amayenda komanso ulemu wa munthu kuchepetsa umbanda umene umakhalapo kuti anthu akaitodziwa kuti awalandira za mtukula pa khomo ena aumbanda amathaso kalandira. Koma chachikulu chimene ndinabwerera kuno kudzangoona kuti anyuwana amene adalowa mu mtukula pa khomo tauzitse talimbikitse kuti kukhalatu pa mtukula pa khomo kuli ndi cholinga chake nkuti chakudya chizipezeka mnyumba komanso ngati muli mwana amene amapita ku sukulu mwana uja akhale nazo zofunikira. DC wa boma la Salima a James Mwenda wati khonsolo yawo ili ndi ndondomeko zomwe zikulimbikitsa opindula kuti adzigwiritsa ndalama pa zinthu zofunika komanso kukhala nawo magulu a banking khonde. Poyamba tinali ndi ma beneficiaries 8,000 panopo tili ndi ma beneficiaries 12,000 komanso tikutha kuona ndithu anthu amene akulandira ndalama zimenezo tikuona ndithu kusintha miyoyo yawo. Lero mwaona ndithu eni yake amene akupindula pa program imene kuchitira ndithu umboni kwawo za nduna kuti miyoyo yawo ikusintha, akutha kupitisa ana ku skulu, akutha kugula uniform ya ana, ena mwa iwo anatiuza kuti ndi sapato zomwe mwana amgulira zimene zikutanthauza kuti miyoyo ya anthu amene ikusinta. Mabanja opindula amawalimbikitsa kuchita mabizinesi ang'onoang'ono kuti achepetse umphawi, kugula zofunika za ana ku skulu komanso kugula zakudya kuti ana omwe akuwasamala akhale athanzi labwino mwa zina. Yamikani Simtowe, MBC Salima. Boma lati Amalawi ayamba kupindula ndi maulendo apanjanji kuchoka kumaka mpaka kukafika ku Bangula mboma la Nsanje pofika mwezi wa August chaka chino. Nduna ya za mtengatenga Jacob Buhara yatsimikiza izi atayendera ntchito ya ndalama za nkhaninkhani ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Charles Chindongo wadzaneza mbiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Upile Kaisa. Njanji ndi njira yayifupi kwambiri yochokera ku Nsanje kukafika ku doko la Beira mdziko la Mozambique, ndipo pali chiyembekezo choti ntchitoyi ithandiza kuti mafuta a galimoto omwe amafikira ku doko la Beira adzifika mdziko muno mwachangu. Kufikira lero, kontrakitala amene akugwira ntchitoyi CR20 wayika kale njanje makilomita oposa 10 ndipo wakwanitsa kumanga milatho kuphatikiza Wanyachilenda. Poyankhula atayendera ntchitoyi, nduna ya za mtengatenga Jacob Buhara yomwe inali limodzi ndi wachiwiri wawo pa ulendowu apita dimba yati ntchito iyamba kubala zipatso pofika mwezi wa August chaka chino. Nopa tikhale tikugwirizana kuti akamati August ndiye kuti njanje ikhala itafika pa Nsanje. Zimenezi nzomwe Dr. Chakwera amafuna kuti katundu chetimanena ucha kuti athe kutsika mtengo kuti zifike bwinobwino zinthu motsika mtengo pa njanje zinthu ngati izizi ndiye kuti tsopano ziyamba kutheka. Mukudziwa last time tinali kuno tidalandira mafuta kuchokera pa maka paja timafuna tione size koma anzathu anachita. Mbuyo mwanzathu amanena kuti inu munachedwa ku Mozambique anapanga zachangu, inu mukuchedwa kuno, koma pano patili pano ndipo mwe njanje inali yakale. Level inali munomo pansi pano takhala pano. Ku Mozambique zomwe anachita anangoyala njanje pomwe inali kale. Ifeyo titabwera kuno kuti tidzayale njanje tinaona kuti iyayi njanje yakale yanthawi yatsamunda uno 2025 tipange zinthu zolimba. Malinga ndi ndunayi, ntchito iyi kuyandikira theka kuti iyambe kubala zipatso. Poyankhula m'malo mwa kampani ya CR20, Elias Banda anati iwo ndokonzeka kupereka ntchito ikuboma mu nthawi yake. Mvula ilikodi ndipo zikutisokonezadi mwapa ndi apo komano tikutha kupitiriza kugwira ntchito mpata ukapezeka monga mmene mukuonera lero zulo kunagwa mvula kwambiri komano lero contractor amatha kupanga process ele ya section ina ndiponso mwaonanso kuti pa bridge lero chifukwa choti kulizuwa contractor akupitiriza ndiye ngakhale mvula ikugwa mwapandapo mpata ukapezeka wang'amba ngati mmene kukuonekera contractor kumapitiriza kugwira ntchito. Mfumu yaikulu Chimombo ya mboma la Nsanje yayamikira President Chakwera kamba kachidwi chake chofuna kukweza bomali mu ntchito za njanji zomwe zithandize kukweza chitukuko. Choyamba tatokoza President athu atsikuliro la Malawi State President potuma abwana Jacob Buhara endera njanje. Fai kuno kushire vale ngati pachiku imene pachifuna kwambiri nake findi njanje. Ndipo ndi atsimikize mtundu wa Malawi kuti tiokusidwa kwambiri
chifukwa panopo njanji ikuyenda. Kadali pano boma latilaonjezera ndalama zomwe zigwire ntchito pomanga njanjiyi kufika pa 141 billion kwacha kuchoka pa 68 billion kwacha. Nduna yoona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda yati mafumu ali ndi udindo waukulu pa ntchito yothana ndi mchitidwe wakatangale m'madera mwawo. Iwo amalankhula izi ku Nthalire m'boma la Chitipa pamwambo okweza TN Nthalire kukhala senior chief komanso mfumu Mwene Kairizi kukhala sub TA. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Pogwiritsa ntchito mphamvu zomwe mtsogoleri wa dziko lino ali nazo kudzera malamulo okhudza ufumu, President Chakwera anakweza ati Nthalire kukhala senior chief komanso a group village headman Mwene Kairizi kukhala a sub TA. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyo anatumiza nduna ya maboma ang'ono kuti ikagwire ntchito yokweza mafumuwo ku Nthalire m'boma la Chitipa. Polankhula pamwambo okweza mafumuwo, nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anati mafumu ali ndi udindo waukulu oonetsetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera mwawo zisalowe chinyengo. Kawiri boma likakhala ndi zoti lichite fetereza otsika mtengo mwina nthawi zambiri chakudya gawa munyengo ngati ino imene timakhala ndi chakudya chochepa kwambiri mdziko, timafunitsitsa mafumu akhale patsogolo kutithandiza kuyang'ana patika chilungamo pakagawidwe ka katundu ameneyi. Ndi mafumu akakhala kumbali sizimachita bwino, timafuna mafumu atsogole, akatsogola ndi kuti ngakhale anthu kumudzi amakhutira kuti ntchito kuyenda bwino. Chilungamo nchofunika chifukwa katundu oyenda zambiri samakhala kuti akukwana aliyense, koma mukapeza kuti chifukwa cha chinyengo awiri atatu akukhala ndi katundu ochuluka kuposa anzawo. Ndipo mtemi wa Temi Kyungu analangiza mafumu ndi anthu mdziko muno kuti adzigwirizana ponena kuti popanda mgwirizano ntchito zachitukuko sizingapite patsogolo. Mtendere ngofunika kwambiri, yambire ndife mafumu azipani akulu ampingo ndi anthu onse pamodzi ndi inunso antolankhani. Kwa inunso nthawi zina mumachita zinthu zosafunikidwa. Yesese kwambiri kuti anthu atiphunzitse ubwino wa chikondi, wakulemekezana, wakukhala limodzi. Ena mwa anthu omwe anali nawo pamwambo ndi nduna yoona zamalo a Deus Gumba, Themba la Mathemba Chikula Maembe mwa ena. Chisomo Manda, MBC News, Nthalire, Chitipa. Akuluakulu za maphunziro mchigawo cha kumpoto ati ndizokhumudwitsa kuti ophunzira ambiri msukulu za sekondari mchigawochi sakuchita bwino pa maphunziro a chiyankhulo monga Chingerezi ndi Chichewa. Mkulu wa za maphunziro mchigawochi a Jennings Kaira alankhula izi ku Mzuzu pa mkumano wa aphunzitsi amaphunziro wa pansi pa bungwe la Association of Teaching of English in Malawi ATEM. George Mkandawire ali ndi ripoti. Mwachitsanzo mzaka za 2022-2023 pamayeso a MCE ophunzira 40 ndomwe anakhoza bwino phunziro la Chingerezi. Izi malingana ndi mkulu woona za maphunziro mchigawo cha kumpoto a Jennings Kaira ndizokhumudwitsa. Pakanali pano a Kaira ali ndi thandizo la Association for the Teaching of English in Malawi ATEM ali ndi chikhulupiriro kuti zithandiza kukonza ena mwa mavutowa. Mkati muyang'ana sise makhonzedwe athu mu English ndi mu Chichewa muona kuti ana sakukhoza bwino, sakupeza ma distinction. Koma mkayang'ana ma subject ena monga masamu, physics, biology, geography kumapezeka ma distinction ambirimbiri. Ndiye ife funso ndirakuti ana ndi omwewo ndi chifukwa ninji iwowo sakukhoza bwino mu English andi Chichewa koma akumakhonza bwino ma subject ena. Ndiye titaona zimenezi tinaona kuti ndichofunika kuti tiyaitane aphunzitsi athu tiyasuleso. Mtsogoleri wa bungwe la ATEM mchigawo cha kumpoto a John Njawala ati kupezeka kwa ana ndi lamya zamakono ndi zina mwa zinthu zomwe zikusokoneza ophunzirawa omwe akukhala anthu ayitali pa intaneti malo molimbikira kuwerenga ndi kuphunzira. Ana masiku ano zikusiyana ndi imene zinalili kale paja. Kale paja aphunzitsi
so aphunzitsi amakhala ndi danga auza ana sukulu kuti aziwerenga kwambiri. Panopa muna anathuwa ndi kubwera kwa masamba mchezo ana kumakanika kuti awerenge, aphunzitsi akamapatsa ntchito sakumachita ntchito zimene zija mapeto ake akumakhalira nthawi zambiri kumatani kumacheza pa masamba mchezo zimene zitumapangisa kwambiri kuti asachite bwino kwambiri pa maphunziro a English. Mmodzi mwa aphunzitsi omwe akutenga nawo mbali wa ku Mzuzu Government Secondary School, a Caroline Kamanga, ati maphunziro a Chingerezi ndi Chichewa ndi ofunika kumawerenga, kulemba ndi kulankhula pafupi. Kwa iwo amaona ngati ulo asawerenge akhoza kukhoza. Nde zimachitika kunena kuti maklasi muja mukapasa ma exercise akangolemba iwo kwata. Safuna kuti akapita manyumba ola akapita estate ma hostels ana kuti nda boarding kuti aike pa timetable pawo pacha kuti lero ndiwerenga English ambiri saikapo. They believe unena kuti mena aphunzira class muja kwa iwo basi kwata. Nde zimachitika kunena kuti nthawi ya maiso ijambe zosoda kudani akulakwa. Chifukwa kuti amakhala akudelera subject iyo. Pamene English ndi Chichewa ni ma subject oti amafuna effort kwambiri. Maphunzirowa ndi amasiku awiri ndipo akuitika mchigawo chonse chakumpoto. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Nkhani zizi kufikani chokera kuno ku MBC tientonenso mitu yake. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndiokhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuona zoyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta mdziko muno ikuyendera. Unduna wa zamaboma ang'ono wauza makontrakita onse omwe akugwira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mdziko muno kuti amalizitse ntchitozo mwansanga. Ndipo bungwe laona zamasewero la Football Association of Malawi latsimikiza kuti Tabitha ndi Temwa Chawinga apezeka pa masewero awiri opimana mphamvu a timu ya Scorchers ndi Zambia kumapeto a mwezi uno. Tikupitira ndi nkhani zathu. Unduna wa zamaboma ang'ono wauza makontrakita onse omwe akugwira ntchito zachitukuko mdziko muno kuti amalize ntchitozi mwachangu. Wachiwiri kwa ndunayi mundunawu Mayi Joyce Chitsulo ndi omwe anena izi mboma la Nchisi komwe amayendera ntchito zomangamanga pogwiritsa ntchito ndalama zachitukuko zochokera ku World Bank zothandizira makonsolo zochokera mu ndondomeko yotchedwa JESIT. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Kunchisi, wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo anayendera ntchito yomanga polisi ya Malambo, polisi ya Kaonga, zipinda zophunziramo za pa sukulu ya primary ya Kamphoyo, komanso ntchito yokonza maofesi a konsolo ya Nchisi. Achitsulo anapeza kuti ntchito zambiri zikuchedwa kumalizika ngakhale zofunika zonse zinapatsidwa kwa makontrakitawa. Choyamba ndithokoza chifukwa chakuti a president achakwera ananena kuti mupereke mwayi waukulu kwa makontrakta amene ali a Malawi kuti adzimanga kusiyana ndi makontrakta amene sa Malawi. Komano ndizokhumudwitsa kuti makontrakta a Malawiwo akuona kuti sakumaliza ntchito pa nthawi yoyenereka. Asamapute nodala kumakatenga makontrakta amene akudzoti samaliza ngati sakufuna kugwira ntchito moyenera ndi masomphenya amene mtsogoleri wa dziko lino achakwera ali nawo. Chifukwa ndizokhumudwitsa mmene ndanenera kuti kupita ku police unit imene nakutha miyezi itatu yapita isinathebe mpaka pano basi 40 contractors zifukwa zake zosamveka. Ndi chipongwe kwa anthu adera limenelo komanso a Malawi chifukwa by now bweza anthu achakukhala ndi chitetezo chokwanira kwina kulikonse kumene kuli contract amene akuona kuti sakufuna kumaliza ntchito yomwe achangu pa zifukwa zake azisiyeka kuti khanso ipeza anthu ena amalize zinthu za nthawi yabwino chifukwa tonse ndi a Malawi tikufuna Malawi yatukuke monga masomphenya amene anawo mtsogoleri wa dziko lino. Wapa mpando wa konsolo ya Nchisi Amako Mphezi Mtengo anayamikira boma poonetsetsa kuti ntchito ngati izi akugwira ndi a Malawi. Komabe iwo anachenjezanso makontraktawa kuti asabwezeretse masomphenya a boma m'mbuyo pomachedwetsa dala ntchitozi. Awanga amene angapite ku makontrakta nkoti okamafuna ntchito ngati kuno ku Nchisi wani ukhale kuti womboyenerera kugwira ntchito. Wasabwere kuno ku Nchisi udzakhala ngati kuchipinda kobera ndalama. Chifukwa takhatu ziona zituko zambiri zimavuta mayima mwina tangoyang'ana za GSED koma tizituko zambiri zimene zidangoyima koma vuto silikhala kuti ni khanso vuto makhatu kontrakta uja sitidziwa kuti zimakhala bwanji pasipasi poti mwina ife oversight timene mangane ife mpamwamba mwina nkalekale muli mavuto ena monga muja maonera kumene kuja lema wathu ni kuti kwa iwo amene wapatsidwa ntchito olotigwirira oyesetse ozichita zinthu mu nthawi imene walonjeza kuti tikheso ni mwayi opeza ndalama zina zambiri kuti tikule nazo Nchisi.
makontilakita angapo awapatsa malire oti akhale atamaliza ntchito zawo pasanadutse masiku omwe apatsidwewo. Yamikani Makanga, MBC Ntchisi. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe lalamula kuti chigamulo chomwe ombudsman anapereka choyimitsa anthu awiri kuti asakhale nawo pa mndandanda wa anthu omwe akufuna kuwalemba ntchito ya mkulu wa bungwe la SEB chiunikidwenso. Ombudsman Grace Malela anagamula kuti anthu awiri omwe ndi a Hilary Chilomba ndi a Oscar Taulo sanakwaniritse mfundo zina mwa mfundo zofunikira pa udindo. Oweruza mlandu Simeon Mdeza ndi yemwe wagamula kuti chigamulo cha ombudsman chiunikidwenso. Omwe anayimitsidwa pa ndondomekoyi a Hilary Chilomba komanso a Oscar Taulo ndi omwe anakadandaula ku khotiku pa za chigamulochi. Ataulo akufotokoza zambiri. Pempho lathu loyambirira linali loti khoti litilole kuti nkhani iyi iunikidwe kudzera pa chizungu judicial review imene ili ngati kuti mbali imodzi imene khoti mayang'ana kuti kodi amene amapereka chiganizo chakechi anatsata malamulo kapena anagwira ntchito yawo mbali kapena mosatuluka malire a malamulo akwalola. Ndiye khoti savomereza kuti zoona nkhani iyi ndiyofunika kuti iunikidwe. Ndiye atipasa chivomerezo choti nkhani imene iunikidwe. Anakatha kukana kuti nkhani palibe nkhani bwerere komano akhoti avomereza kuti nkhani imene ili yonera kuti iunikidwe. Chachiwiri pamene timapempha chona kuti atipatse chiletso choyimitsa chigamulo cha ombudsman. Pa nkhani imene iyi akhoti nakuti tapase nthawi malinga ndi mmene mapempho amene tapereka ife komanso zimene ayankhula zathu khoti kufuna nthawi kuti litulutse chikalata chake kuti kodi chiletso chimenechi atipatsa kapena ayi. Maloya oyimira ombudsman sanathirepo ndimanga pa nkhani atatuluka mu khoti lomwe linakumana mkachipinda omata. Banki ya National NBM yapereka ndalama zokwana 7 miliyoni kwacha kwa angoni amaseko yomwe ithandizire pa ntchito yobzala mitengo mphiri lamuonekera mboma la Nchewu. Mfumu yaikulu ya maseko ngoni inkosi ya Makhosi Gomani 5 ndiyo mwina landira thandizolo mu mzinda wa Blantyre. Inkosi ya Makhosi Gomani yati pambali pobzala mitengo akuphunzitsanso anthu momwe angamasamalire mitengo. Ineyo tithokoze kwambiri a National Bank malo mwa ine mwini komanso maseko ngoni chimodzinso ndi anyamata ku Chibwana Youth Group amene tikugwira nawo ntchito ku Muonekera Mountain kumene tadzala mitengo panopa yoposera 65,000 imene ilipo ndithu yokula bwinobwino. Tithokoze kwambiri a National Bank chifukwa chonena kuti ntchito yathu njayikulu ndipo pa 65,000 ife tikufuna tipitirirepo nkufika kuti tindi mitengo yambiri so ma millions imene ndinene kuti Malawi inakhazikitsa ndondomeko kusayinirana ndi maiko enanso amene ali mu Africa muno kuti yoyi izasonkhanawo pa mitengo ma 100 hectares imene 100 million hectares imene Africa ikufuna kuti idzalepo mitengo. Ndi Malawi inanena kuti lingapotheka la 4.5 million. Ndipo ife tikufuna kuti theka limene loti ikwanirise ndipo kuti tikwanise tikuyenera kugwira ntchito limodzi. Ndipo ntchito imene apanga lero tsiku imene apanga panopai a National Bank atikankha kwambiri ndipo tikuthokoza. Ndipo tipempho lathu kuti ubale umene upitirire. Komanso kupemphaso anzathu enanso akufuna kwabwino ma companies, ma banki, ma individuals kuti nawonso atifikire ifenso tikhaso tikwafikiraso kuti tigwirane nawo manja mcholinga kuti tisamalire environment yathu. Ife tunachiona kuti tichitepo tagwire dzanja a Inkosi Gomani chifukwa cha initiative yomwe atenga kudera kwawo kuti ana ang'ono amene akumadzala mitengo kudera kwawoko. Tinaona ngati kuti tagwire manja nthawi inoyo kuti ndi nthawi yodzala mitengo kuti mwina kangachepe kamene tingathandize angathe kugulaso mitengo ina komanso kuti apitirize ntchito yomwe akuchitayi chifukwa zomwe akuchitazi ndi zomwe zikugwirizananso ndi ifeyo a National Bank. Ndipo pomaliza munkhani za masewero bungwe la Football Association of Malawi FAM latsimikiza kuti Tabitha ndi Temwa Chawinga apezeka pa masewero awiri opimana mphamvu a timu ya Scorchers ndi Zambia kumapeto a mwezi uno. Masewero akuyembekezeka kuchitika mdziko la Zambia pa 20 ndi pa 23 February. Praise Majawa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Nelbert Jameson. Malinga ndi mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM a Fleetwood Haya
zokambirana zili mkati kuti osewera onse omwe amasewera masewero awo kunja kwa dziko lino adzapezeke pa masewerowa. Tabitha yemwe amasewera timu ya Olympic Lyon mdziko la France anasewera komaliza timu ya Scorchers mu mpikisano wa Kosafa wa chaka cha 2022. Temwa yemwe amasewera mdziko la United States of America anapezeka komaliza ku timu ya Scorchers ku mpikisano wa Kosafa wa chaka cha 2023, komwe timu ya Scorchers inatenga chikhochi ndipo iye anakhala katswiri omwetsa zigoli komanso osewera yemwe anachita bwino kuposa onse. Timuyi yayamba zokonzekera zake lachisanu lino ndipo mphunzitsi Love Mofaziri wati ntchito yayikulu ndi kukonza pagolo komanso kumbuyo. Waukulu tifuna kwambiri tizame pagolo ndi ku defense kwathu mbuyo ndingene kuti timafoka kwambiri kapena tinaona bekuona kuti kakali chaka chatha kusafa tinaibe ndi vuto lalikulu la kumbuyo na ndi vuto la pagolo kakhalinso kusogolo. Komana kusogolo ndingene tipakali panopa ngati mapulaya athu akunja angabwere tindipaka pabwino kwambiri yakusogolo ndiwa midfield komano atiwene kwambiri kuti tizakonze kumbuyo ndi pagolo. Timu ya Scorchers ili ndosewera 11 omwe amasewera matimu akunja kwa dziko lino ndipo ena mwa iwo ndi Rose Kabzere, Chimwemwe Matise, Sabina Tom, Vanessa Chikupira, Mary Chavinda ndi Vitumbiko Nkandawire. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhutira ndi njira komanso mayankho omwe komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta agalimoto mdziko muno likutsatira. Unduna wa zamaboma ang'ono wauza makontrakita onse omwe akugwira ntchito zachitukuko mdziko muno kuti amalizitse ntchitozi mwachangu. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la FAM latsimikiza kuti Tabitha ndi Temwa Chawinga apezeka pa masewero awiri opimana mphamvu a timu ya Scorchers ndi Zambia kumapeto a mwezi uno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simin Boys ndikufunirani masana abwino.